PNTL suspende ona membru CSP ne'ebé lori kilat fó treinu ba xineza iha Caitejo. Portavós Komandu PNTL, Superintendente Polísia João Belo dos Reis, kinta-feira ne'e informa, hafoin vídeo virál iha média sosiál, Komandu PNTL suspende ona membru Korpu Seguransa Pesoál, CSP, ne'ebé lori kilat boot no pistola, hodi fó treinu tiru ba xineza iha fatin treinamentu Caitejo, munisípiu Likisá. Komandu PNTL foti ona medida disiplinár no suspende membru CSP refere hodi kumpre prosesu investigasaun. Entretantu, kona-ba krime nian, Komandu PNTL liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál halo ona investigasaun no ohin entrega ona ba Ministériu Públiku. Observasaun ba situasaun sira-ne'e, i agora daudaun virál iha média sosiál, ho nune'e, Komandu foti ona medida, halo ona suspensaun ba nia. Hodi hein submete ba prosesu investigasaun disiplinár nian. Iha parte seluk, krime nian mós ami halo prosesu ona i ohin aprezenta ba MP. Hodi halo prosesu kriminál ba nia. Suspensaun ba nia 30 dias, hodi submete ba prosesu investigasaun disiplinár. Ita sei husu responsabilidade ba nia, tanba saida mak nia halo, tanba saida mak nia iha ne'ebá, ida-ne'e ita sei ke'e informasaun. Foti hotu ona, foti hotu, armas boot ki'ik foti hotu husi nia. Sei halo prosesu ba nia, ne'ebé agora daudaun nia iha uma, 30 dias. Halo suspensaun ba nia. Ita-boot sira hatene ona. Ita-boot sira la presiza hatene, hatete inisiál, ita-boot sira akompaña situasaun ne'e, ita-boot sira sé mak hatene sé mak nia. Kompeténsia seluk ne'ebé la tutela ba PNTL halo ko'alia ne'e. Saida mak polítika nian, tau polítika nian, saida mak komandu nian, ami ko'alia mak ida-ne'e. Ida-ne'e ha'u labele komenta. Entretantu, vídeo ho informasaun ne'ebé espalla no virál iha média sosiál katak membru CSP refere ho naran inisiál MTZ, ne'ebé daudaun ne'e fó hela seguransa ba Diretór Jerál Servisu Nasionál Intelijénsia. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.